na fu munde 10 fu augustus 2020. Disi na STVS nyunsu. Freida di psa nanga 43 sten ini bidyoso fu kondre na nyun wet burgerlijke uitzonderingstoestand keur bun. Omeni taki makandra hori fosi a momenti disi doro. A weekend di psa a wet kondig af ook tu. A tra wet, a owru wan di ben waka na en fesi, ben wroko te leki esde 9 fu augustus. Den wan di poti a wet na talmenti na Asis Gayadin fu VHP, Edgar Sampi fu ABOP nanga Deo Sharman fu VHP. Cheryl Dijkzeel fu VHP ben de na komsarsi ambrabasi di ben tyari na wroko disi waka. Moro fara ambrabasi fu bidyoso fu kondre Marinus Bee fristeri na bidyoso fu kondre nanga granlanti nanga ook tu na libi makandra nanga na bisondru momenti disi. Na parlement du ala na wroko fu man teki a wet disi aan. Ook tu ministri Amar Ramadin kisi na fristeri fu na fasi fa a gi piki tapu ala den difrenti aksi di ben de ini bidyoso fu kondre. Na ministri taki ook tu dati ondrosuku de fu luku fa den moni waka di ben de fu na COVID-19 fonsu. Fu na 400 milyun Sranan dala na nomo 100 milyun de ete, pe omeni paiman no pai. Ini na nyun wet na COVID-19 fonsu na 1,5 milyard SRD keur bun gi na pisi fu a yari di libi ete. Vicepresidenti fu kondre taki dati ala sani o seti fu a wet ben man kondig af a weekend di psa. Nanga na wet disi da omeni wrokopresi di no hari en nanga a COVID-19 pandemi, taxichauffeurs, botoman nanga den sortu sma dati o feni krakabaka fu granlanti. Esde na tapu na Ingi Dei, Palmentuin no ben de leki fa a ben de ala den yari. Nanga a heri corona corona sani ini heri grontapu, wi e si taki ala den feisti feisti, parti parti, pe sma e de makandra, ala den sortu sani dati kon de heri tra fasi. Nownow de wi e si taki a boskopu fu esde ben de taki ala den folku mu wroko makandra. Ook tu so den libisma ini Sranan. Vicepresidenti fu kondre Ronnie Brunswijk ben kon fu taki nanga na libi makandra. A regering Santokhi Brunswijk e verzeker unu dat wat a grondrechtenvraagstuk, dat un poti deskundig kba vanaf a eerste wiki san un hori a eerste RVM, un poti deskundig kba fu luku a concept grondrechtenwet san den man deponeri na parlement, fu luku en finifini. En dati a regering poti ini en regeerakkoord dati heri eerste helft fu a regeerperiode disi, a sani dati mus regel dati den inheemse brada a grondrechten. Mi sabi ook tu ete mi ben de moro yongu, dati den sma waka fu Albina, dan ben tan te yu psa Alphonsdorp na Momotapu, dan un si fa den sma e psa. Den taki nanga den kapten ape fosi den psa ook tu. En mi de yongu boi. Dan yu e si o langa den inheemse broeder en zuster e feti fu a grondrechten. Den e feti fu erkenning. Mi breiti dati wan fu den brada, en a mi srefi ben beaam en tu dati a eenheid onder den inheemse broeders, vooral den organisatie, un sabi al den organisatie, ma now mi wan Five Nation kon bij. Meki alamala un bundel, en te un bundel, door bundeling, un kan wini a strijd san un e streven gi. Ma efu un e go so, wan e hari go links, wan e hari go rechts, wan e hari go baka, wan e hari go fesi, dan noiti un no e doro. Ma tide san mi si un demonstreri dya tide, dan mi de zeker taki disi a dei fu tide na wan aanzet fu a eenheid onder den inheemse broeders. Fu tyari ontwikkeling kon ini a heri kondre, dan wan bun taki makandra de fanowdu. Dati meki wi ministri Albert Jubithana fu Transport, Communicatie nanga Toerisme taki dati a prenspari ook tu fu puru den sma di tan na baka na ini den tapusei tapusei presi fu Sranan, fu puru den na ini na posisi dati. Ala grupa ini na libi makandra mu de ini wroko makandra nanga densrefi fu so fasi un kan doro moro fara. Ook tu ministri Gracia Emanuel fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport taki dati na wan heri pisten kba taki makandra e hori fu seti den gronleti fu den tribale folku. A pisi tori disi na omeni tenti yari a de kba na talmenti na ini bidyoso fu kondre. Sirito Yana Emanuel na ambra basi fu na orga fu den inheemse ini Sranan taki dati un mus sorgu taki ala folku fu Sranan fu nanku den ingi mus meki wan kofu, Bakratongo e kari en eenheid. Meki un arki na ambra basi fu na ingi orga ini Sranan. Mi kan bigin eigenlijk nanga a plan fu a libi. Dati na so wi e kari en, plan van het leven, plan de vida. Ini heri Zuid-Amerika un de bezig nanga a plan disi. Eigenlijk a plan disi mus ben du bun langa kba. En unu leki ingisma un abi en ook tu. Maar un no abi en leki fa bakra e du en, e taki en, a de tapu papira, no. Unu sabi fa wi e libi, en na leki so un libi dusun yari kba, wi e overleef en. En dati na wan sani san eigenlijk mi wani gi door a boskopu, tak' un mus sabi fa wi e libi en un mus libi bun nanga makandra. Efu un du a sani dati ini oso, dati dorosei a no o de moeilijk. Want unu e libi dyaso ini Sranan nanga ala omeni tra libisma, omeni folku, den man de. En leki unu, leki ingi srefi, leki fa den man taki en, wi e fight makandra, den Kribisi nanga Arawaka, dati na eeuwenlang, den Trio nanga den Wayana, maar a ten doro. Yu si tide mamanten un begi, den Trio ben dya, den Wayana ben dya, Kribisi, Arawaka, ma den trawan, un mus kon, un mus kari den kon baka, en na dati unu o du leki organisatie fu ingisma ini Sranan, OIS. Wi o feti, wi o go suku den tra sma baka, den Akurio, den Tuna Yana, den Esker Yana, ala den sortu tra folku fu den ingi. En dati furu sma no sabi. Den man sabi luku unu leki feifi bigi sani, maar den moro de. De Dag der Inheemsen, Ingi Dei sobun, na a marki san presidenti fu kondre ini a yari fu 2006, Ronald Venetiaan, ben poti na tapu 9 fu augustus, na taki na wan frei feestidei gi a heri kondre. Na a dei pe wi e poti a marki fu gi grani nanga lespeki na a inheemse folku fu Sranan, den Ingi sobun. Esde 9 fu augustus owktu ben de na dei pe un ben memre 130 yari Yampanesi ini Sranan. A momenti disi gebroiki fu un tan memre ala den kulturu nanga behow na kulturu fu den Yampanesi ini Sranan. Leki fa un sabi, dan ala mamanten na tapu na bisondru dei disi na Sana Budaya, dan wan krans e poti, begi nanga preiki e hori. Elwin Atmodimedjo owktu go ini na historia fu luku nanga san nanga san den Yampanesi kon ini Sranan, san te leki a momenti disi un kan gebroiki en ete. Nanga na COVID-19 pandemie wi e si taki ala feestidei ini heri grontapu e waka heri tra fasi. A yari di psa, Ingi Dei yu ben kan waka sei strati bai moimoi sani weri na yu skin. Now wi e si taki a de heri tra fasi. Meki un arki Gerald Samuel, wan ondernemer. Wel, dan a sani dati yu no man, a seri na, a no e go leki fa yu sabi tok, ma a e go. Wel, wi abi fu teki a dei leki fa a kon miti unu. Yu begrijp? Efu a kon miti unu prisiri, wi abi fu nyan en so. Efu a kon miti unu gewoon zielig, wi abi fu teki en so. Dus na fa Gado opo en dei, persoon yu fu teki en. Begrijp tok? Yu no man bepaal a dei gi yusrefi. Na fa a dei kon miti yu so yu abi fu teki en. Winsi na Ingi Dei, ma son leisi a e de Ingi Dei, winsi na Ingi. Ma yu no man tyari en waka leki Ingi, want a no kon miti en Ingi fasi kon miti yu. Dus na fa Gado opo en dei, persoon abi fu teki en. Na Simbo Awailame na owktu wan ondernemer di abi wan sani fu taki na tapu na difrenti fasi fa den dei, den feestidei ini Sranan e hori tide na dei. Meki un arki na Simbo. Toch a go tegen slap slap even wel, tapu a wan dati. Ya, dus a e go. Ala fasi fu dyaso srefi, fu den sma dya srefi. Dan ala sma e meki muiti dya ini a plan. Ingi Dei fu nanku ben de a dei pe yu e si sma e weri omeni moi krosi, omeni grupu sma de makandra. Nownow de wi e si tak' ala sani e psa ini tyin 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 grupu. Meki un arki Biswane, owktu wan ondernemer di un kon miti ini foto. Ya, yu e si tak' a seri e go, ma a no altijd, ma den sma e kon, den sma e kon bai wel. Presidenti fu kondre Chandrika Persat Santokhi ben tyari wan visiti go na Guyana fu felisiteri a nyun presidenti fu Guyana, Mohamed Irfaan Ali. A felisitering na ini a nen fu na Libi Makandra fu Sranan. Mohamed Irfaan Ali na a presidenti fu neigi fu Guyana. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben waka makandra nanga na First Lady Mellisa Santokhi nanga na ministri fu dorosei afersi Albert Ramdin. Sonde di psa presidenti drai kon baka na Sranan. Fu ala disi a tyari owktu wan visiti go na a ambassade fu Sranan ini Guyana. A wroko fu presidenti na vicepresidenti Ronnie Brunswijk teki presi a weekend di psa. Baka di presidenti doro baka ini kondre a hori wan taki makandra pe a sori a heri libi makandra san nanga san a du di a go na Guyana nanga sortu afspraak a meki drape ini na nen fu na folku fu Sranan. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi, tan bun.